demasiado fácil, piénsalo. Te tengo atrapado en una cajita de metal, colgado en mala postura de un abismo mortal. ¿Qué tal si me cargo los frenos de emergencia y te suelto como un saco de perritos? Despídete, Batman. ¡Boom! Era broma. Te tengo preparadas unas cuantas sorpresas más. Prepárate para enfrentarte a tus miedos. ¡A todos ellos! No hay ningún Crane. Solo el espantapájaros. ¡Sácame de aquí! ¡Por Me parece que el vuelo del doctor ha empezado pronto. ¡Faltan horas para tu cita! Seguro que te harán pasar cuando puedas recibirte. Cuéntame, Batman, ¿qué es lo que de verdad te da miedo? ¿No poder salvar este estercolero de ciudad? ¿No encontrar al comisario a tiempo? ¿Verme a mi en tanga? Por favor, ayúdame, Batman. ¡No! Lo siento, Jim. Bárbara. Lo siento. He llegado tarde. Lo siento. El número que ha marcado no está disponible. Por favor, deje su mensaje después de la señal. Bárbara, ¿estás ahí? Por favor, cuelgue el teléfono. Tú no deberías estar aquí. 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 Tú no deberías estar aquí.
deberías estar aquí. No deberías estar aquí. No deberías estar aquí. No deberías estar aquí. Tú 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 no deberías estar aquí. Padre. Tenías que haberle plantado cara, hijo. Como un hombre. Mamá. Ayúdanos, Bruce. No nos dejes morir. Ahora estás en mi mundo. ¿Qué era eso? ¿Puedes oírme? Bruce, ¿qué está pasando? Oráculo, estoy bien. ¿Qué ha pasado? He perdido el contacto. ¿Seguro que estás bien? ¿Has encontrado a mi padre? Estoy bien. He tenido un pequeño encuentro con el espantapájaros que me ha retrasado. Te llamo dentro de un rato. No ha sido Gordon. El gas de Crane ha debido de afectarme más de lo que creía. ¿Te has perdido, murcielaguito? ¿Te cuesta distinguir que es real y que es producto de tu retorcida mente?
se vuelve más fácil una vez que te rindes. De verdad que sí. comisario de policía se encuentra al otro lado del cristal. Echa un vistazo. Harley tiene órdenes estrictas de matar al viejo. Si alguno de mis hombres tiene la menor sospecha de que estás en la sala, están patrullando por ahí y es el mismo a todos que vas de camino. Propongo un trato. Si encuentras la forma de llegar hasta Harley sin que nadie se entere, te doy tu próximo regalo. Si fallas, el viejo morirá. ¿Qué diablos? Puede que hasta te entregue a Harley. Me parece que necesitas una compañera. Joker no está de broma. Quiere que el viejo esté a salvo de Batman. Como se le acerque a alguien, no seré yo el que pague el pato. No hay problema. Por aquí no pasa nadie. Batman será hombre muerto. Y yo seré famoso. Lo que tú digas, pero vete ahí y sigue buscando. ¡Vete ya! Escuchad, chicos. El comisario se muere de ganas porque alguno de vosotros ha visto a ese bicho raro del murciélago. Cuando le veáis, Harley se carga al viejo. Tengo un premio reluciente para el primero que le vea.
¿Crees que me importa algo lo que tú me digas? Harry tiene al viejo. Si veis al murciélago o a cualquiera husmeando por ahí, morirá. Este viejo tiene pinta de irse a mear encima. ¡Que alguien me traiga un cubo! El jefe va a machacar a ese cabeza de murciélago. No tiene nada que hacer. Te cogerán, Will. Te cogerán y te cerrarán. Ah, lo has encontrado. Lo siento, no era un gesto muy difícil. Has tardado más de lo que pensaba. Está fuera de control. Está intentando demostrar algo y no sé si podré detenerle esta vez. Lo conseguirás. Batman, escucha. No estamos solos. Tiene algo más ahí abajo y no sé qué es. ¡Qué bocadas! ¡Me has fastidiado la sorpresa! Cállate. ¡Oh! ¿Te pongo nervioso? ¿De verdad? Bien. Esto te va a encantar. Me pide la contraseña de la doctora Young. Da igual, ponte detrás de mí. Ahora. Bane. Creía que se había escapado de Blackgate. Soltadme. ¿Quién te ha hecho esto? Doctora Young, esa bruja me ha sacado el veneno de mi sangre. Tengo que detenerla. Lo siento, ex-Bane. La buena de la doctora dejará de ser un problema muy pronto. ¿Te gusta mi marioneta? ¿Qué tal si la soltamos? ¡Gordon, corre! Buenas chicas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
¿Estás bien? Estoy bien, Jim. ¿Dónde está Quinn? Se ha ido. Se habrá soltado mientras Bane te lanzaba por los aires. Tenemos que sacarte de la isla. No soy un novato. Sé cuidarme solo. Acabaré contigo, Batman, y luego con la bruja. No, Bane. Esta vez yo acabaré contigo. Jim, vuelve a la ciudad. Esto es demasiado peligroso. No me gusta dejarte aquí. La radio dice que ha puesto bombas por todo Gotham. Cundirá el pánico. Te necesitan ahí. Ya podemos irnos, señor. Bane ha dicho que la doctora Young era una bruja. ¿Por qué? La culpa de su transformación. Oráculo, métete en los ordenadores del ayuntamiento. Busca información sobre la doctora Young. Repasaré todo lo que encuentres cuando llegue a la cueva. ¿Una Batcueva? ¿En la isla de Arkham? La construí hace años. Es mejor estar preparado para situaciones así. ¿Cómo has conseguido mantenerlo en secreto? Soy yo, ¿te acuerdas? Oye, ¿crees que la doctora Young ha estado experimentando con el veneno, el mismo producto químico que convierte a Bane en ese animal? Sí, estoy preocupado. Bane parecía aún más poderoso de lo normal. Joker quiere el veneno y eso solo puede traernos problemas. Me dirijo al punto del muerto en Arkham Norte. Contactaré contigo cuando llegue a la Batcueva.